Достар, біз Румыния мен Болгарияның шекарасына келдік. Ане, Румания, Каларасы, РТФ. Қазір жақындағанда, я уже, наверное, ну, түсірмейтін шығармыз, я? Я жақындағанда түсірмейміз, жай көрсетейік деп келгеніміз, да? Бірақ та, бізге Google сетте на паром деп жатыр. Түсірмедік, неге на паром. Қазір көреміз енді. Қазір жақындағанда... Я тоже не понял. Аня, адаптер, чарят, кирис, видео, видео, ага. Один, достар. Ага.